Poison, vous allez voir, c'est un vrai, il n'y aura pas de souci. Bah, il va pas se plaindre comme un Français. En vrai, au Maroc, je m'étais, ils ont les couilles hein, quand même, non? C'est pas dangereux là-bas Enfin, c'est plus dangereux, je sais pas, je me dis, si tu te fais arrêter, c'est peut-être plus dangereux qu'en Europe, tu vois. Peines de prison sont peut-être un peu plus sévères, je sais pas. Moi, le Maroc, c'est un truc qui me botte bien en vrai. Déjà pour faire un peu bon, de tourisme, de coin naisseur, n'est-ce pas? Hein, voilà. Mais aussi que ça a l'air stylé, quoi. Tout, mais moi, je sais pas, l'Afrique, j'aimerais bien y aller un jour, quoi. Déjà le Maghreb, puis même la jungle africaine, un peu plus dans le Centrafrique et tout. Bah, je sais que c'est vachement pas stable et que c'est tarpin dangereux, mais voilà, quoi, c'est des trucs que j'aimerais faire un jour, une fois dans ma vie, quoi, tu vois. Pas aller faire du safari, hein, bande d'abrutis, hein. Ça suffit, hein. Hello everyone, and welcome back to the channel. It was time for a freight topping journey again, and this time I chose for Morocco, a country in the north of Africa. Right now we're in Ador, it's a city in the northeast of the country, by the sea, and we want to catch a train out of here and go as far as possible. So ideally we want to ride from here to the other coast, Casablanca. And I'm saying ideally because unlike Europe, Africa isn't really known for its excellent train system. Fortunately, we are in Morocco, which has the best train system of Africa, Ah ouais, à ce point. but still, that doesn't say a lot because Au even here Kenya the freight aussi, traffic ils ont is de très very bons trains. C'est la Chine qui les a refaits. sporadic and there are just not a lot of trains. Ah, peut-être pas Right toutes now les there are lignes. trains standing here, but who knows when they're gonna depart. So besides the problem that there is not a lot of freight traffic, there is also another problem. I have no idea what will happen if we get caught. Ouais, ouais, mais ça, faut se renseigner avant, mon bro. Alors attendez, je veux juste savoir où il est et où il veut aller. Hello everyone, and welcome back to the channel. It was time for a freight topping journey again, and this time I chose for Morocco, a country in the north of Africa. Right now we're in Ador. Nador. It's Donc Google Maps n'est plus accessible, c'est réel ça? Ah si, c'est vrai. Ok, ok, ok. Et donc l'idéal, ils aimeraient rejoindre en train Casablanca. Ok, ok. Nador, c'est là. C'est ici Nador. Qu'est-ce que ça, à quoi ça ressemble Nador? Si on va en plein dans Nador, plein dans la ville. Et là, non? Ah, c'est pas. Ah oui, il n'y a pas de trou qui est Street View ou quoi, c'est ça? Ok. Et ouais, mais du coup là. Ah oui, je peux même pas. Ah oui, le Maroc ils ont décidé de. Mais qu'est-ce que c'est que cette merde? C'est très limité. Google Maps. Sérieusement? Bon, ok, on n'en verra rien. Même Casablanca, c'est comme ça? Moi, je comprends hein, pour leur vie privée. Ah ouais, il y a vraiment certains. Fais voir un peu la mosquée de Hassan II. Stylé. Putain, c'est haut. Moi, ça me fait peur quand c'est haut comme ça. Que ce soit ouais, la hauteur et le vide. Hein, c'est... a city in the northeast of the country, Bon, allez. by the sea. Excellent train. But still, that doesn't say a lot because even here the freight traffic is very sporadic and there are just not a lot of trains. Right now there are trains standing here, but who knows when they're gonna depart. So besides the problem that there is not a lot of freight traffic, there is also another problem. I have no idea what will happen if we get caught. See
Bah déjà, beaucoup d'argent en moins. Certainement tout ce que tu auras sur toi. Bon, après, ça va si tu pars léger, tranquille. Mais de la prison, peut-être, hein. Jusqu'à ce qu'un membre de ta famille te paye. Non, mais attendez, je traite le Maroc comme un pays corrompu, là. Je sais pas ce qu'il risque. These rides, like these ones are fine, but the other trains are really bad to ride on in terms of visibility. And although I think the modal Moroccan will not give a shit, I think the railway personnel and the security will. And there is actually a lot of security around the railroad, at level crossings, at stations. There are all these people watching the trains. And if they Ouais, bon, spot là, us, il se I'm balade pretty quand sure même. they're gonna call it in. I really just hope Assez près. they Bon, fix the après, j'imagine issue qu'il a le droit, là, de se internally balader. and they don't involve the police with it, because I really don't want trouble with police here. It's not the best country to break the law in. Still, On est maybe if d'accord. police catches us, they give us a warning, or they say like, don't do it again, or we need to pay a small fine. I don't know. That's not the problem. But you know, maybe if they catch us, they put us in jail for a day and then just forget about us. And then we will spend the rest of our lives along Moroccan thugs and the other people they forgot about. But yeah, hopefully it won't come to that and we won't get caught in general. Oh yeah, this journey I'm joined by Rico, my fellow European train hopper. We're gonna do this journey together. So right now we're gonna head to a store, buy some things, because we don't have like any supplies, and if the train's gonna leave, it's gonna be a long ride, so we definitely need to stock up on supplies. Ah ouais, il y a un style, hein. Right, the prices are like very Ah ouais, j'ai cheap des here. amendes, moi aussi. One Attendez, moi dirham aussi, j'en is veux. like, Attendez, 9 j'arrive. cents, I think. So this J'ai complètement zappé, je m'étais sorti un yaourt. Je l'ai laissé dehors. C'était il y a 2 heures. 1 heure ou 2 heures. Parce que je vais crever. Ah, je sais pas, vas-y, c'est un laitage. Il a un goût qui sent fort là. Vas-y, je vais pas prendre le risque. Ouais, c'était un truc de brebis là. Ils ont pas un bon goût, mais. Je suis quelqu'un de fragile. Voilà. C'est pas un secret. costs like 9 cents. This is 18 cents. It's all nothing. Ouais, mais il y a quoi dedans? Alright, evening is falling. We just went to buy some groceries. There are actually a lot of sketchy people right there. Right now they're fine, but in the night we have to find a good place. Hmm. Alright, so we actually ended up hanging out with these guys Ah, because they're pretty chill. They're refugees. So Rico speaks Arabic and I speak a bit of French. We had some ok. common interests. We were talking about the whole logistics network around GG Europe. Poison. They're more specialized in trucks and boats. We are more specialized in trains. But they actually ended up giving us some useful information for the freight system in Morocco, which is very nice. One guy actually invited us into his home. We talked to him for like 4 hours right now. We went to eat something. He seems chill. He also knows a lot of people here because he said like, you know, not everybody is
as nice as us over here. It's safer to sleep inside, he said. But still, I think we would manage to find some kind of a safe spot. Ouais. So all these buildings were apparently full of Moroccans, but they all just stayed here just to flee across the border. And right now, they're all empty, according to that guy, which is quite remarkable. Yeah, so a lot of people are right here to actually cross into Spain, because I haven't mentioned it yet, but 2 kilometers up ahead is Spain. It's actually a little enclave of Spain, which is inside Morocco. The refugees from Africa travel all the way to here to cross into Spain. Ah oui, c'est vrai. Attendez. Ouais, j'oublie. C'est quoi, c'est Agadir? Non, c'est pas Agadir. Agadir, c'est quoi? C'est en Tunisie. Je sais pas n'importe quoi, moi. C'est là? Chota? Une autre enclave? Ah oui, là? Ah ouais, mais ils ont des enclaves partout un peu. Il y en a une là. Il y en a une là. Ok. Ok. Al Jazeera. Ok. Spain and then go by boat to Italy or France or mainland Spain, because there is still a sea in between, you know, which is a little part of Spain, which is in Morocco. But that's why this town is packed with so many refugees, because they all want to cross right here, or they swim around, or they cross the fence. A lot of poverty here, also a lot of children. We met a 13-year-old kid who was just here by himself trying to cross the border. Putain. Harsh situations. They sleep 13 ans. outside, but luckily these guys have a home right here. Solo. J'aime bien parce qu'il y a quand même une dimension un peu pas un peu plus humaine dans ces vidéos, parce que Shay il est quand même, il est très humain, mais il est très solitaire. Shay, il est plus en mode misanthrope limite, sans le montrer, enfin sans l'être, mais voilà. Lui, il y a moins cette dimension-là chez Poison, je trouve. Good morning, everyone. Or morning, it's already 11. We woke up 1 hour ago. Now we're chilling right there at the bar. We're gonna head to the yard soon, because apparently, according to them, the train should leave today. So we definitely Putain, don't mais s'il y a qu'un train qui se barre par jour ou deux, tu sais, enfin, il doit être quand même, ça doit être facile de voir s'il y a des gens qui montent dedans ou pas, tu vois. wanna miss it. The weather is amazing. Only problem right now is they said I need to really watch out where I'm filming, because there are a lot of refugees here. You can also see them just like hanging behind trucks, just like truck surfing. Almost every truck has so many people on it. It's crazy. They also said that it's dangerous to make photo or film with police driving around, because apparently it's also forbidden to film here. Probably because they don't want people to see Morocco this way, I guess. There is a lot of poverty, people going through trash cans, people hanging behind trucks, people Ouais, bah, like, sleeping on the streets. sois discret, mon bro. Ah ouais. Hop là, et ça y est, t'es arrivé, quoi. Et ouais. Right, trains are right. Et une fois que t'as fait des délires comme ça, tu sais, t'es prêt à accepter pas mal de choses dans ta... Enfin, pas t'es prêt à accepter pas mal de choses dans ta vie, mais en vrai, genre, des tafs un peu moins cool, c'est plus simple à accepter, tu vois. Yo, Blade, comment ça va? Alors, dimanche soir, minuit, on est là. Tout va bien. Je regardais des vidéos qui font voyager un peu. À défaut de voyager, bien sûr. There are some workers in the yard, but I don't know if they care or not. We'll see. Non, là, j'ai regardé une vidéo de Shay tout à l'heure, mais là, c'est Poison, c'est son collègue, c'est... comment il s'appelle la chaîne?
C'est Gifgas. J'aime bien aussi, j'aime bien ce qu'il fait. Mais il est déjà parti avec Shay, lui. Quand il faisait les trains, justement, Shay. C'est Poison. Right, we're chilling right there. According to them, the locomotive should go into the port and Et là, c'est au bring the Maroc. wagons, Du coup, which ça, are getting filled up right j'ai now in envie the de voir un port peu to comment here. c'est au Maroc. Train should wait for some Faut pas time qu'il se fasse here choper les and then condés là-bas, depart ça te délire pas. Hein. towards those A priori, il y a moyen de donner des pots de vin. lifts Donc. where we want to go. On va voir. I don't know if I believe them. I mean, Exact, c'est ça. good. Ils ont vraiment aucune barrière, ils ont rien. Ils veulent faire un truc, ils le font quoi. You too. C'est ça, hein, c'est Merci beau. Hein. beaucoup, merci beaucoup. Oui, oui, un peu. Ah, Belgique, Belgique. Oui, oui, oui. So yeah, I don't really believe it because there is not a lot of traffic here. But I mean, they're not lying to us. I just don't think they really know what's going on in this yard. Yeah, information just does not add up. And there was a train Ouais, bah, that goes right ils there essaient de and choper un departs. train, mais il n'y a It's aucune not really nice. information. Ça fait déjà un jour qu'ils sont là, il n'y a aucun train qui est parti. Ah, t'es en Bulgarie là? Let's go! Ah ouais, bah c'est du bien de retourner dans son pays natal. Chez soi, quoi. Ça, il fait pas trop chaud là-bas? J'imagine que quand même. Parce qu'il n'y a, pas y a pas la mer en Bulgarie en plus. Du coup, il doit quand même faire chaud l'été. Ah oui, ah, et le soir en plus. Ah oui. Oula. Ah ouais. But yeah, I mean, Bon let's see, courage. you know, Mais we're bon, gonna wait here anyway. les vacances quoi. I really hope they're right. But like I said, I think it's not gonna come that easy. I think we'll have to wait some time still. So yeah, let's see. Luckily not a bad place to wait. C'est un peu à vue, mais bon. Bah, il fait chaud. Après, moi, je sors pas beaucoup. Je suis sous ventilateur et tout. Donc, en vrai, ça va, c'est tranquille, t'as vu. J'ai pas à me plaindre. C'est pas la clim non plus, t'as vu. Mais voilà. Je laisse mes volets fermés. Tout va bien. Je suis tarpin blanc, t'as vu. Je prends pas beaucoup le soleil, mais on survit, on survit. N'est-ce pas? Je connais pas du tout le Maroc. Jamais fait. J'aimerais bien faire, mais. Bah ouais, c'est bah en fait faut l'acheter l'hiver, je crois. C'est un peu moins cher l'hiver. Mais bon voilà, faut vouloir lâcher des thunes l'hiver pour un truc qui te servira pas quoi. Ouais. Oh, Con. vas-y, regarde. Ah ouais, mais lui il est un peu mort. You just got that. Wesh. Qu'est-ce que c'est? C'est un salami dedans? Alors là. J'ai fait un devis l'été dernier pour 3 clims, 5300 €. Ah ouais. Après ouais, là toi tu parles des clims réversibles que tu fixes et tout. T'as le truc à l'extérieur aussi. Là ouais, là c'est gros travaux ça ouais. Ouais. Après ça dépend ouais. Si t'as des grandes pièces et tout, si t'as une grande appart, une grande villa, ouais vaut mieux. Mais en vrai tu sais les petites clims où tu mets juste le tuyau à l'extérieur, là ouais t'en as pour quoi 400-500 balles t'as vu? Pour une pièce c'est bien en vrai, pour une pièce. Mais sinon, ouais. Si tu veux tout tempérer chez toi, ouais, c'est mieux quand même. Puis l'avantage de la clim réversible après, c'est que tu peux t'en servir l'hiver aussi. Pour chauffer et tout. Mais oui, faut sortir 6000 balles quoi. Absolutely nothing came. The log is still in the port. So Énorme. Un deuxième jour, we have to wait. rien foutre. Énorme. Bon après ça va, ils ont trouvé des collègues a priori. Ouais, ça se met bien, hein, des belles voitures au Maroc, hein. Après, c'est quand même assez moderne là. C'est pas le vieux Maroc là. De toute façon, c'est les villes balnéaires qui, putain, mais c'est plein de déchets. All this trash. Eh ouais, Sad to see. eh ouais.
fait la municipalité. Apart from that, it's a beautiful place here. Kids playing football. The sea, the last sunlight hitting on the other side of the bay. Yeah, it's nice. Encore ils construisent. Ah, c'est vraiment une grande ville quand même. Hein. Nadir. Nador. Putain, non, merde. Comment s'appelle cette ville? Nador, oui, voilà. Bien sûr. Donc, ici, ils vont faire leur soirée. Après, ils nous montrent pas où ils dorment. Pas comme Shay. Shay, ils nous montrent tout. Eux, ils sont vraiment. Vu que c'est vachement dans l'illégalité, ce qu'ils font, ils montrent pas. Parce que souvent, ils vont dans des planques ou qui sont connus d'entre les gens qui font ça. Du coup, il faut pas qu'ils les montrent. Sinon, bah. Parce que les Condés, ils les connaissent, hein, en vrai. Hein. Enfin, peut-être pas les Condés du Maroc, tu vois. Fast forward, we're in Spain right now. It maybe sounds crazy because we're still on the continent of Africa, but we crossed the border into Spain. See Melilla, it's a small enclave inside Morocco, and it's just a breath of fresh air for me. Morocco is very nice, but like that city, everybody just tries to talk Et to you juste and là. everybody's looking at me. You can just feel all the eyes Melilla. on you, like the whole time. It's very exhausting, and everybody is like, "Oh yeah, where are you from? Where are you from? Okay, there, oh good, like just everyone. It's very exhausting to walk around like that. Normally when I'm in a city, Eh ouais, I just ok, really just, mais you know, moi ça, les like trucs to blend hyper in with hauts. the mess and Après don't draw Sachet any aussi, il a fait des attention. trucs bien hauts comme ça. Mais ouais, lui il fait que ça quoi, des trucs hauts. Parce que moi j'ai le vertige de ouf, tu vois, ça peut être pas mal en vrai. Dying Lama. Here it's so calm. All the streets are empty. It's very clean over here. No trash. Good smell. I just really hope we catch a train tomorrow or there. Bah ouais. And that I can visit the rest of Morocco. But yeah, we're gonna walk around some more here and then we're gonna head back to Morocco. We got like a very cheap hotel room with like just 2 beds, not even a shower. Ah ouais. But I mean, it's great. It's just good to be off the streets. It's not chill walking around knowing like, okay, I probably shouldn't like sleep here or I'm gonna get robbed or worse. So yeah, I hope that in the rest of Morocco it's gonna be more chill. But they said like in 80% of the cities you're gonna get ripped off probably when you sleep on the street somewhere, or it's a new country, Ouais. so a new challenge. And On aime mieux de dormir dans les bois I'm que very curious how this trip is dehors gonna dans la end. ville. Et repasse la frontière. Alright, back at the hotel. This Okay. is our hotel room looks like. I think we paid like 14 euros for the both of us. There's no shower in the building, nothing, just these 2 beds. But Ah oui, carrément, il y en a pas dans l'immeuble. Ah oui. Je pensais que c'était douche à l'étage au moins, genre par étage. with a nice view on the border. Comment tu te fais si tu veux te doucher, bordel? Il y a peut-être des douches publiques, je sais pas. They said that it was not smart to film on the streets over here because of police and also because of other people. I don't know how much of that is just them, just like, I don't know if like everybody's gonna give a fuck, but still the fact that they say it. It's very hard to make a coherent video when I can't choose when to film. When we were on the mountain right there, it was actually very hard to film. Oui, ça semble assez logique. Or those guys that group are thieves, you know, watch out with your camera. But like, I want to film the view, but then it's like, it's hard. I'm gonna go to sleep now because I'm very tired. And yeah, I see you all tomorrow. Tu peux la 8-6 toute la semaine et tu te tais PTDR? Comment ça? Qui pue la 8-6? Ah oui, ouais, ouais. Si t'as pas de douche, quoi. C'est la merde, hein. En vrai, t'as l'océan après.
Faut quand même te prendre un petit bain, mais ouais, j'avoue que le sel, non, en vrai, c'est nul d'aller se baigner dans la mer. C'est pas bon délire, ça. C'est mieux que rien quand. Ah, je sais même pas si c'est mieux que rien en fait. C'est mieux d'être sale ou d'avoir du sel sur soi? Or good midday, it's 12. There is a train right there. We don't know if it's gonna depart, but we see an engine with lights turned on. I'm not sure if it's coupled to it, but it Putain, mais looks s'il y a like it. qu'un train qui part dans la journée et qui vont monter Yeah, sur ce that's train, ils vont coupled to it. forcément se faire choper. Enfin, Oof. And their workers. Alright, we're not the only ones riding this train. There's some people right there, but they go under the wagon. Pretty et sketchy. putain, et ouais, en plus, il y a il y a il y a des migrants qui vont faire comme eux et tout. Ils vont se retrouver à 15 dans le train. Let's go. Staat daar iemand? Kijk eens. Anders gaan we daar even staan. Et ouais, mais putain, ils sont on peut les voir facilement. Oh oh. Ja. Hier, daarnaast. Ah ouais, mais il y a quelqu'un qui vient. Oh là, oh là. Alright, so we were hiding behind the train. We were good, but the Non, non, c'est. on the train they got spotted by the Je pensais qu'il venait des pays de l'Est, celui-là. Mais a priori, là, il a dit qu'il vivait en Belgique, mais je sais pas. Il a dit qu'il parlait un peu français. Et il a un gros accent. Mais alors, à mon avis, mais je crois que c'est un gars des pays de l'Est qui a dû être. Qui s'est relocalisé en Belgique. Parce que il était avec Shay et tout. Ils ont fait le Monténégro ensemble. Ils ont fait plein de pays baltiques ensemble. Donc je pense qu'il vient quand même de là-bas. Puis il parlait entre eux. Ils parlaient entre eux une langue, donc je pense ils viennent du même coin, hein. Ou non, ils parlaient anglais, non, je dis une connerie peut-être. C'est ça, hein. So he came to look behind the train and he also saw us and he was like, yeah, don't do it, go away from this train. He was chill, but he was like, fuck off, you know. And then another worker came, he also saw us, so it's bullshit. So we wanna actually try to catch it when it's driving out of the car. Alright, we're hiding Allez, ils right sont here fait behind the choper. wall. Putain, When les gardes, let's go les gardes. it's driving out of the car. Alright, we're hiding right here behind the wall. Eh ouais, mais y a qu'un train, around forcément, 500 c'est meters la from the merde. station. Puis en Our plus, il friend y a plein de also migrants qui ont l'habitude de faire ça, enfin genre, managed c'est to normal find qu'ils it. vont la He just found sécurité. in immediately as we had trouble with the station chief and workers. But now you're here. I just hope it's slow enough. Ah, il y a un gars qui va les aider. Un spécialiste. Spécialiste local. Prendre le train en marche. Wesh, mais il va trop vite là. Eh non, No, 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 no. ah ouais. Fucking hell. Yeah, the train was way too fast. Bah ouais. To catch it. We were too late. We should have been there earlier at. Putain, ça fait 3 jours, sérieux. Just climb inside the wagon, but On est à la no, moitié de la some vidéo personnel presque. around, and also other people climbing on and off. So yeah, we were caught. Poison, Luckily, reprends-toi, when bordel. police involved, it's not a very big deal here. Quelle idée de Okay, merde aussi, fuck aller faire this. ça au Maroc. No more trains coming today. Aller faire juste de la randonnée là. We're gonna head to Nador. I'm not gonna stick around for any longer in this place. Nador is like a 30-minute drive away. It's not that far. And we'll just spend the night there and come back here tomorrow to the yard. Oh, it's very wobbly. Right. C'est toujours plus fort qu'eux, il faut Alright, qu'ils grimpent so sur yeah, des we trucs, wanna get bordel, to hein. Nador. We wanna do that C'est pas by assez dangereux on de a prendre des truck. trains en marche, On the non, back of a non. truck or maybe in a truck. I was a bit scared to like run around with my camera over here, but all the people are gone and apparently the police pulled some kind of a razzia at 7 in this morning and they just arrested like everybody who was trying to cross the border here, put them all on buses and drove them to Casablanca, which is like
800 kilometers from Ah ouais, here. ok. Il And y a plus de Condé dans la ville, and quoi. then they do it. That's also why there were so many people in the yard. They fled from the police, and apparently there are also a lot of people in the mountains right now. But the streets are empty, the city is calm. It's actually pretty nice for me. Putain, mais Hey, ça va? c'est vraiment pas le... C'est vraiment pas le bon pays pour faire ça, quoi. Ouais. So right now there are no trucks, but when there is a ferry arriving with trucks, Ça se parle there pas en should be français, an hein. entire stream of trucks to Nador. Forcément. And hopefully we can catch a ride to the city, to Nador. That will be cool. Vite, ils vont rater le train. C'est de niquer. Ah ouais, ah non, mais il a plus le temps là, ça y est. Il est en mode local, ça y est. Putain. Mais wesh, mais le mec il va descendre. Ça va? Bien. Il les voit pas le gadio. Il s'en bat les couilles. Je sais pas comment. Il a fait ça en claquette, c'est vraiment le boss. Ouais. Ah ouais, il y a. Ouais, ah ouais, il y a. C'est genre, c'est des taxis de là-bas quoi, tout le monde les prend. Ouais, mais fais pas trop le dingue en vrai, frérot. Ah oui, mais ils sont de plus en plus. Ah ouais, il lui dit, ouais. Il dit, garde bien ton sac, frérot. C'est jamais. Mais du coup, ils vont jusqu'où là, comme ça? Ah, en fait, il a décidé de pas partir en train, quoi, je pense. Mais là, obligé, il les voit, là, le mec dans le camion. Il s'en bat juste les couilles, en fait. En vrai, ça doit être un délire. Est-ce que c'est moins dangereux que le train, en plus? Ouais. Putain, mais il y a... Et en plus, le train, souvent, t'es en dessous du truc, tu restes allongé. Là, ça a l'air mieux quand même. Oh putain! Oh les condés! Oh les condés! Allez, bonne nuit à toi, Blade. Merci d'être passé. Bonne fin de vacances. Profite bien. Putain, il y a les condés quoi qui sont passés. Gendarmerie royale. Ouais. C'est des niqués. Ah. Putain, mais il est pas les couilles le camionneur, hein. C'est ouf. J'ai pensé que genre ils auraient pu peut-être eux aussi être du coup accusés de complicité ou quoi, et du coup ils auraient... Allez, dégagez. Mais non. J'aime beaucoup en tout cas les couleurs des bâtiments. Je sais pas si c'est le côté traditionnel après ou si c'est plus le côté moderne justement qui veut ça. Putain, il fait bon les photos l'autre. En tout cas les montagnes sont très belles. Hein. Sans végétation et tout, c'est stylé. J'aime beaucoup la géographie là comme ça. C'est un peu vallonneux et tout. Enfin vallonneux, un peu collineux. Crazy man, holy shit. Ah ouais, le mec en claquette est venu avec eux quand même.
It's so funny how these people just use it as transportation. There are just children inside and just people J'avoue, nowhere to get on, des people nowhere gosses, to get off. They pas really d'où use ils it as allaient. transportation here. The driver also didn't give a fuck. Ok, ouais, voilà. Now we're in at all. Just like that. Amazing. D'accord, c'est avec le rétro, il le voyait depuis le début. Hein. Parce qu'ils étaient pas encore en Adore. No, no, mais là-bas, this, I just gave money to that kid over there, but she just took it and run. I said it's for everybody, but no, they want to. Oui. Eh, mais l'argent, hey, viens ici, viens ici. L'argent, c'est pour tout le. She took it and no, she's running away the whole Ah, c'est une time. meuf en I plus. don't know where their parents are. Putain, These mais. kids are just running around. Pas d'héros, pas d'héros. Je suis très scared. Tu dis quoi? Ik hou van u. Lief, ik hou van. Ah ouais. Je bent echt lief. Wat? Doekoe. Néerlandais? Hey, hoe zeg je dat delen? Muziek, muziek, muziek. Wat? Oké, muziek. Il a une chaise? Ah non. Putain, il a les gants, il est en mode, on dirait il va faire un robbery, faire un cambriolage. Cherche passer la nuit. Ah mais tu fais quoi, bro? So you would say this is abandoned. Well, partially probably, but not entirely, because there are people living like a couple floors down. I hear sounds the entire time and there's light burning over there. So I need to be careful because there might be squatters. I don't want to encounter them. Oh fifi, Maninette qui vient nous rendre visite. And I don't think urbex Peu rasé. slash rooftopping is something they know here. And they will probably just think I'm a thief. Eh ouais. Looks like we made it. Nice. Ça j'avoue. Right. Tu sais, ils réagissent mal yeah, parce qu'ils this pensent is que t'es un Nador. voleur. Nador is actually pretty big. It stretches all the way to there. We saw it when we were driving in the truck. It's much bigger than Bini Ansar. Tomorrow. Ok, ils étaient à Beni Ansar. To Bini Alors Ansar. attends, moi j'ai envie de voir. Bini Ansar. Tomorrow we're. Ok, c'est ça. Nous retournons. Ok, oui, ils étaient vraiment à côté. Du coup, ils sont descendus à Nador en bus. Ils ont pris toutes ces trucs. Enfin, en bus. Avec le fameux bus de là-bas, du coup. Voilà. Putain, mais la plage là, wesh. Fais voir. J'imagine qu'on peut pas aller là. Bien entendu. J'étais curieux de voir comment c'est ça. Boucana. C'est quoi? C'est des. Il y a du sel là? Ah, bon. We're gonna go back to Bini Ansar. Unfortunately, I'm pretty tired of that place. I want to continue the journey. I want to explore more of this country. We got a cheap hostel room again because still it's not really possible to sleep outside because we're in a city area and it's not that nice. Anyway, gonna Ouais. head down probably. Our week is gonna come up. We're gonna chill, maybe walk along the beach and just enjoy the sea and the calm night. Ok, quoi, ils vont faire nuit blanche? Mercure Hotel. En vrai, t'as envie de te péter un Mercure Hotel là, hein? En fait, tu sais jamais jusqu'à quel point les condés vont être chill. Parce que tant ils peuvent s'en battre les couilles, tant ils peuvent te faire chier. Voilà.
ils ont une belle nuit, hein. Bon, est-ce qu'il va réussir à monter sur un train du coup demain? Il est où là? Il est à Nador encore? Ok, il a trouvé quelqu'un pour le ramener en voiture, je pense. Pas taxi peut-être. Alright, back at the yard, there is actually a connection standing with 2 locomotives. We're just gonna drive out. We're gonna approach the train from behind this time. We're gonna try to get in it as soon as possible, as fast as possible, because I think when you're in it and you hide, unless they climb inside the wagons, they're not gonna do anything. Eh ouais, mais c'est toujours pareil, hein. Il est toujours en claquette, lui. Ah ouais. Sérieux. Il va se péter la gueule un jour. Ils se souhaitent bonne chance entre eux. Oui, parfait, parfait. Ok. Charbon. Je sais pas ce que c'est. Nee? Er was iemand. بلجيكي. Ah, il parle avec la sécu. Ok. Alors? Ok, ils vont pouvoir rester. J'ai l'impression. Allez, let's go. GG à eux. Ça, en vrai, on se rend pas compte, mais c'est faisable, hein. Enfin, genre, c'est faisable. En France, ça se passerait pas comme ça, en vrai, je pense. Non mais vous faites quoi? Non mais attendez, vous êtes malade? Non mais allez, descendez de là, j'appelle la police. Voilà, voilà comment ça serait passé en France. So that guy that peeked inside the wagon, that was a security guard, train security. But that guy was a legend. So first the guy said like, what are you doing? We were explaining like, yeah, we're going to Tauricht. And he said like, I have no money. And we said, no, you know. And he was like, okay, it's fine. Just be sure that you keep your heads inside Ah ouais. until you're out of the station, because otherwise the other security might stop the train and call police on you or something. And then he also said that he's gonna keep other people off the train, also the sketchy people, you know, the thieves. And I just heard him outside the wagon, like telling everybody to fuck off, like get away from this train. But we were allowed to ride. So nice. C'est vraiment un bon gars. I also said when you arrive in Tauricht, keep your head down again, because there is also security. And he said like, you didn't talk to me. Such a legend, holy shit. Oh, we're out of here, finally. On the last wagon. Eh ben enfin ça leur sourit un peu la chance. Parce que là ça faisait It's so dirty, 3 but jours. I don't care. Look at this. Ah mais baisse ta tête, bro. It's amazing. Woo! Putain, le soleil. Putain, wesh, le soleil. Énervé. That guy also just joined us. He was like, you know, fuck it, I don't have other plans, and let's go with these 2 Belgian guys to Tauricht on the freight train. Ok, c'est vraiment un Belge. He's a local man. He was also the one talking to security. Ok, pour c'est un Belge. He knows a lot of people here, so it's a big advantage. Because I don't speak Arabic, they do. Now we're gonna drive to Nador. It's a big long tunnel, and after that it's gonna be more chill and desert, and yeah. Allez, énervé. Yeah, oh yeah. The power cables are very close. If you stand upright, you get hit by them. Et tu meurs direct, bro. This is how he rides, on his slippers. Putain, là-dedans. Ah. Va bien.
Et ouais, il y a quand même là, il y a bon les murs tout le long de la gare. Ah ouais, c'est quand même ouvert, c'est quand même ouvert. Putain, c'est quoi? C'est des baraques tout ça? Non, ça doit être des bâtiments de la gare, des bâtiments administratifs. Ah, le muezzin. Enfin, la. Non, le muezzin, c'est le type qui est au sommet du. Merde. Du mot. Ça commence par un M aussi. Best ride. Je sais plus. Du minaret, I think I deserve this after 4 days of waiting. je crois. Oh wow. Allez, on va voir des beaux paysages. Bon, lui, j'avoue, des fois il met des musiques, mais en vrai, il a toujours bon goût. Et c'est bien mixé en plus. Ceux-là, les Français qu'on a entendus tout à l'heure, c'est quelque chose, hein. Ok, c'est pas très bien mixé. Je crois qu'on sent du vent dans sa... Ou alors c'est moi, c'est mon ventilateur dans le micro, j'en sais rien. Ça c'est ouf que la ville, c'est ouf. Le contraste. Entre la nature et la ville implantée au milieu de rien, t'as l'impression. Il met souvent les Brian Johnston Massacre en vrai. Ok, non, là. Oh, c'est quoi cet arbre? Qu'est-ce que c'est? C'est une fleur de yucca? Non, c'est trop gros là. Putain, c'est ouf. J'aime bien les arbres et tout, là, comme c'est planté. C'est stylé. Oh, c'est le Far West. C'est Red Dead. Mais en vrai, c'est ça, hein, ça ressemble le tarpin, la Californie. Hein, c'est juste que c'est pas les mêmes architectures. Hein. Mais en termes de paysage, on en est pas loin. Hein. C'est un peu similaire. Il explique comment il a perdu sa dent. Ils l'ont prévu grand le cimetière en vrai. We stopped here in the middle of the desert. Probably to let another crane pass. Dang. Stylé. Mais c'est pas Tatooine qui a été tourné. Parce que c'est vrai que là on aurait dit des. Ouais. Tatooine.
L'île de Djerba. C'est la Tunisie qui a le plus servi. Ok, la Tunisie. D'accord. Ok, bon, mais c'est quand même un paysage type maghrébin, quoi. Afrique du Nord. Un peu de verdure. Ils font délirer leur maison en vrai. Genre ils vont droit au but, t'as vu? Vraiment beau. Rien à dire, messieurs, dames. Si vous voulez que j'ajoute à ça, je peux qu'apprécier le spectacle. C'est du React, voilà. Je suis impressionné. Enculé. C'est magnifique. There's the city. Oh, it's so dusty. That's why we were chilling here. It's no wind, nothing. Over here, it's all the dust from the coal. Eh ouais. It's funny how there are so many people just in random Pas bon de le prendre dans locations, les poumons, ça. just existing. We're riding in the middle of the desert and suddenly there are like 3 women like chilling next to the tracks. Yo, amigo, t'as ouvert? Oui, oui. Ça va? Ah oui, oui. Ok. Ouais. Il faut qu'ils descendent avant la gare, du coup. Où ils vont se cacher, justement, en dessous, ils vont s'allonger. Après, je crois qu'il n'y a pas tous les trains où tu peux t'allonger. Ah, ça jette des cailloux ou quoi? Il a les pieds tarpin noirs en claquette. Eh ouais, mais là ils sont visibles de tous là. Il avait promis qu'ils se cacheraient là. Ah, il a les pieds. Tatooine. Ah ouais, il a les pieds tarpin noirs, le collègue. Putain, c'est ouf, n'empêche, tu vas d'une ville à l'autre, t'as ta vie. C'est génial, c'est en vrai, c'est. Faudrait le faire un mois ou quoi, tu vois. J'avoue. Après, c'est un entraînement en vrai. Ça, eux, ça fait des années qu'ils font ça. Mais bon, il faut bien commencer quelque part, non? Because we're definitely not gonna sleep inside the city. This neighborhood was nice and calm, but before that there were so many sketchy people. Assalamu alaikum. So we're actually gonna go to a river because this is all desert, you know. There's only this river, and around the river is the vegetation.
gonna check if there is some place where we can hang our hammock up and sleep and hopefully be safe. I really was tempted to put the GoPro on my head when I was walking through like one neighborhood because everybody looked at Du me coup là il like marche sur I les was some rails. kind of alien, and people took photos with me and shit. They don't get white people here often, I guess. But yeah, these like outside neighborhoods, they were very chill, very calm. People left me alone or just smiled, said something back. I think they're more like grateful that like there's tourists visiting their little part of the town. Despite all the trash laying around here, it actually smells very good. Probably because there is no industry or nothing, just a lot of nature, desert, mountains right there. Ouais, énervé. It's a nice evening. Est-ce qu'il fait froid la nuit? Bah après là ils sont bien habillés, hein. C'est Here peut-être it pas is, l'été en vrai. the river. Oui, c'est la prière. Ah, here Je we savais go. pas si c'était un Here's the troupeau de water. bêtes au début ou... It's dried up for the most. As you can see, it used to be a river, but now it's very low. But it's still flowing. But yeah, trashy everywhere. Sucks. But hey, it's not that bad. Trying to find a sleeping spot now, it's not easy. The guy also said that there are like a lot of snakes and cobras which are gonna Énervé. in your sleep or something. He's still Super. following us, I don't really know why. We're gonna find 2 trees to hang our hammock. Here somewhere would be nice. We are on farmland, but I don't really care. I'd rather have a farmer wake me up than some guy who's like running around in the riverbed. Ah. I do have to give him respect that he's doing all of this on his slippers. Putain mais ouais. Right, we're gonna sleep inside. C'est vraiment un... tree. We're gonna hang our C'est 2 vraiment un hammocks. niqué. There's 1 tree. Mais GG à lui. It looks more like 3 trees, but it's only 1. Il y a peut-être que ça aussi. En tout cas, Alright, so we installed our ça a l'air d'être quand même la meilleure technique pour dormir, hein, parce que c'est entre Shay, lui, j'en ai vu d'autres aussi qui utilisaient ça, 1, 2, 3 autres. Le hamac. in the same tree. Rico's over there, almost sleeping. The road is right there, but it's fine. The noise will die down in the night. So yeah, gonna have to sleep now, because we're very tired from the freight ride. Oh yeah, also the other guy departed. He's gone. We gave him some money, and he's on his way now to Beni Ansaf. No, he's the other guy. That's the other guy. Et ça, c'est quoi? C'est juste pour faire de la lumière? C'est juste ouais, pour faire son petit effet vidéo, quoi. Part 2 coming soon. Qu'est-ce qu'on fait? On se met la part 2? Bah allez, hein, moi j'ai pas envie de voir la part 2 là. Hein. Ah, il y a une part 3! En plus elle est plus courte. Let's go. Petit Good morning, réveil. everyone. We woke up right there between the olive trees. We got woken up by the farmer. He came to us and he just like greeted us and said that it was no problem that we were right there. He said as long as my olive trees are fine, I'm good. Okay, Olive trees are So, considered holy in the Islam. So, you know, you can't be against them or something because that's considered haram. But sleeping inside them was no problem. Okay. It was actually very cold in the night, only 5 degrees I think. I woke up shivering a few times, but once the sun came up, it's better. Right now it's good actually, it's good temperature. It's very peaceful here.
I prefer this more than a city. Wow. Bah ouais, tu Oh m'étonnes. yeah, the farmer. I was talking to Rico and he said like, do you want me to make some tea for you or make some breakfast? He said that we don't want to keep him busy. I don't know, maybe he still brings some tea. He insisted on it, so that would be actually En tout very cas, nice. il a toujours du Some cul tea lui, right now. Poison. Enfin, il y a It's déjà une still a vidéo bit où il y a cold quelqu'un from the qui lui a night, amené un some café. hot tea. Il dormait dans le jardin de It will quelqu'un et warm tout. up. It's crazy to think that we're in a desert right now, because look around, it's so much green. The reason that there is so much life, it's just because that one river, that one small river. And you can see that the farmers want to stretch like the green area as far as possible by like irrigation, artificial canals between their fields and crops, so that they still can provide enough water. Ah, some big mountains in the distance. But this is where we are now. And when you zoom out, you can see that all the rest of this is just like desert and lonely green stretches just Ok, where ouais. the river runs. Ah ouais, normal. He actually came. That's so nice. Ah, le bon gars. Ah, il a des lunettes de dictateur ou quoi? Ah ouais, il aimait bien, petite huile d'olive. So right now we're eating olives from the tree where we slept in. It's his olive oil, he made it himself. And these are his olives. Ah, from énervé, le petit these réveil trees là. here. Very authentic. How's the food? No comment needed. Chaman. C'est la vie. Du coup, c'est un belge flamand lui parce qu'il a dit qu'il parlait un petit peu français. So much trash everywhere. I know it's like impossible to clean everything up, and this doesn't really help. It's mountain water coming from the mountain all the way over there. Est-ce qu'elle est bonne? My socks are as dirty as my feet, so I'm just going in. Oh, that's nice. C'est froid ou quoi? Si elle vient de la montagne, elle doit être froide en vrai. Il y a un petit courant. Mine de rien là. Et dire bonjour. Non? Ouais. Putain, le sol c'est trop stylé. Comme dans Fourmise. Ou dans Microcosmos aussi. Putain, c'est énervé. This used to be a very big river, but now it's only that small stream. I don't know if it snows on the mountains, maybe later in winter. If the snow melts, all the water comes through here. Or that the river is just drying up every year. Ok, là, ça a l'air extrêmement If sec. we Hein. catch a train, we're gonna be riding here, over the bridge. Ouais, mais est-ce qu'il va aller And all the way vite? to there, around the mountains, to Gerada. So yeah, Gerada is a town in the Sahara Desert. The train also terminates there, because there is like this electricity plant over there. And they transport the coals from the port. Gérada. Non, mais là, c'est l'Algérie après. Ça doit être une toute petite ville. Ah, Gérada, c'est là. Il y a quand même un peu de verdure. Usine thermique. Nom de Dieu. Qu'est-ce que c'est ça? C'est une mine? C'est que du charbon entreposé ça? Putain. Enfin, je sais pas. Hein. J'émets des hypothèses, messieurs, dames. To burn them and create electricity. So yeah, that's the purpose of this route. Trains don't run every day, and yesterday there was a train, so I don't know if there's gonna be a train today. Ouais, c'est ça. How much
the factory demands. Ouais. Sometimes they are good on stock, sometimes they're not. I hope they don't have enough coal and that a new train is gonna come today. We'll see about that. Oh, chat. C'est un chat, ça. Tiens. Fais voir. Ah ouais. C'est un genre de couscous. Non, c'est pas vraiment un couscous, je pense pas. Verre de lait. Putain, le thé. Oh, ils se mettent bien. Mais c'est quoi ça? C'est genre sur la place publique, il y a plein de véhicules d'enfants qui puissent s'amuser? Ou c'est tous les enfants qui ont ramené leur véhicule? Je sais pas. En tout cas, si c'est ça, c'est cool, hein. Alright, there's the yard, or the station actually. So far, no trains. Elles veulent prendre le train, les femmes. Tendu, hein. Bon, après, en vrai, si elles en sont là, c'est qu'elles sont des terres. The train is here, but also security. They're looking at this. And then they know. Ah. Ok, ok. Voilà, ils en avaient rien à foutre d'eux. Ils ont réussi à monter dans le train au final, au bout d'une heure. Ok, ils ont encore des collègues. Yes! Ouais, l'émotion doit être cool à chaque fois, hein. Hey! Tous les gens qui font ça, à chaque fois ils sont en mode oh, ils sont refaits et tout. Oh là, oh là. Wesh. Je suis allé le pousser. Alright, we made it. The train started moving. There's two locals who take this train a lot. They were also waiting for it. Oh man, this is amazing. Again, the same rides, you know, but now to the power plant. This is the bridge. We washed ourselves there in the river. I was Okay. talking to Rico like, Ouais, hopefully ok. we're gonna ride over this bridge by this evening. Hey! Everybody's waving and screaming. Everybody thinks it's cool. En vrai, c'est la classe, hein. Oh. C'est ton train après. Bye-bye, tourist. Oui, oui. These guys are great. So is this train. So is the scenery. Ah, man. Here we are again. Holy shit, look at this. Amazing, amazing, amazing. Ah là, ça commence à être encore plus désert. Ah ouais, donc ils vont vers Gerada là. Alors attendez, je vais prendre un verre d'eau. Trop soif. Je veux rien manquer, hein.
Attention, caténaire, danger de mort. C'est parti pour un petit moment musical. Wesh, ça prend de la colle ou quoi? Ouais, ils se la mettent à la colle. Écoutez, on ne juge pas les gens ici. On a tous des problèmes. Fonce des... Ou alors il y a de l'essence au fond, je sais pas ce qu'il y a. En tout cas, c'est vraiment beau. Oh là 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 là. Il n'y a pas un arbre, c'est magnifique. En vrai, c'est plus rassurant de le faire de nuit, entre guillemets, parce que t'avais pas ce côté-là de dire on va faire tarpin chaud. We're arriving in the city right now. These guys are gonna get off here. It's their stop. They're not gonna ride all the way to Gerada. So in the pants, the locomotive driver like honked, and then like he did like this, like with his arm outside the window, telling us to go down. So he knows that we're on. I don't know if there is gonna be waiting anyone in the next city, because maybe the driver doesn't care. Okay. But we also got seen by a few of these railroad crossing workers and a station guard. These Okay. guys said it is no problem. They just like stepped upright, so you know maybe it is no Ouais, problem. But yeah, Ils sont juste là pour empocher leur argent, quoi. we might have some trouble in the next city. I don't Ok. know. We'll On va see voir, how on va they, voir. react to us being on the train. Jusqu'à présent, ça s'est plutôt bien passé. Over here, so I think it's fine. Ouais, on s'attendait à ce que ce soit dur et tout, au final. Smooth, hein, là-bas. Après, ils ont été respectueux aussi, ils ont pas fait trop de la merde. Pas le problème. Parfait. Ouais, mais... This is so fun. Ouais, mais faites pas trop de bruit, les gars. Allez, ça suffit. C'est pas très propre, malheureusement. C'est dommage, ça avait l'air très rural. Il va pas y avoir d'organisme qui vient ramasser les déchets ou quoi, du coup ça doit être un peu la merde. Mais bon, pas une raison pour jeter tout à la volée, quoi. Après, je pense pas que ce soit les gens qui vivent sur place qui laissent leurs déchets. Enfin, c'est un peu aberrant, quoi. Tu vis là, nettoie. Qu'est-ce que c'est? Des arbres? Ah, c'est une espèce de... des oasis, là? Alright, the sun is down. It's getting pretty cold, but I put my warm clothes on, so I'm fine right now. I think the train didn't stop at the station where those guys needed to get off, so I think they're coming
us all the way to Gerada. It's like 2 hours more, and then we're there if the train doesn't stop. Because right now we're stopping, I think. It's the same, we can do the last bit in daylight because it's really nice through the desert Ça? mountains. But hey, I mean, we saw so many beautiful things. I'm definitely satisfied. Ça, c'est vraiment la vraie nuit là. En vrai, par contre, tu sais pas ce qui se passe du coup. And stop. Yeah, you can see some lights in the distance. That's Ujo right there. Our train is now gonna take a sharp curve and join another track, which leads straight into the desert over there. Oh man, so far, freight riding over here, it's been amazing. So we actually passed 2 stations and then we also stopped in another station, but nothing happened. Like, we got seen by so many personnel and Ok. by the driver, but they just don't give a fuck. They Putain, c'est just let ouf. us ride. The driver was just like, keep your heads down, you know, don't go too crazy, like be careful. And all these people guarding the level crossings, they just waved back at us. So C'est ouf. different from what I'm used to in Europe. Bah ouais. Even different from the Balkans. This is like next level chill. But it's like in this part of the country. When you go more to the south, it's gonna be harder. It's like double track, electrified. They're not used to people riding trains there. Ok. So yeah, 2 hours more, and then we'll be at our destination. Mais pourquoi c'est pas des trains électriques ça? Si, mais c'est quoi? C'est que par le sol? Genre, je sais pas comment ça fonctionne. Enfin, je sais qu'en général c'est par des câbles en hauteur quoi. Ouais, j'avoue c'est chill hein. Wesh, ça fait trop peur ici. Ah. Là on entend le muezzin pour le coup. Ah, là c'était la fin. C'est quand même moins éclairé que par chez nous. Peut-être qu'il fait peur un peu quand même la nuit, hein. Enfin, c'est très sombre quoi. Mais je pense qu'il a compris, il en joue avec la musique du coup. We're having a slight inconvenience. Ouais. Basically in the middle of the desert and with engine troubles. The train stopped right here. It's a single track, no yard, no station, nothing. You can see some lights in the distance, like not completely isolated from the road. First I thought that there was just sand on the tracks because that happens often and that they need to shovel the sand away. Ouais. And I heard like the engine revving. Alors ça aurait pu être du sable, mais And là. the train is just like moving 5 meters and stopping again. It's not the Donc il best arrive place pas à to redémarrer. get stuck. Let's see if they can fix the problem. These guys also still on the train, sniffing glue the whole time from my bag. Ah ouais, on est d'accord. They're high as a kite. Well, now that the train came to a full stop, this is bothering me. Their backlight, it's like hanging on the side. Should be at the back. I'll fix it for them. Ah ouais, c'est censé pendre. That's better. Ah. Waouh. Ça par contre ça c'est stylé de ouf. Ça y est, c'est reparti. Putain. C'est quoi? C'est les rails qui sont en mauvais état ici? Wesh.
Ok, ok, ok. Après 1 heure, ils sont commencé à travailler sur les freins. Donc il y a vraiment un problème. Ils allaient rester toute la nuit là certainement. Ils ont décidé donc du coup d'arrêter de se cacher, de se montrer. Voilà. Peut-être qu'ils vont pouvoir aider, qui sait, hein, on sait pas. Hein. Au moins, peut-être qu'ils vont parler avec le gars, on va voir. Ah, ça va être sympa. Okay, so the crew came and they said brakes on all wagons. I think they're gonna disconnect and just, you know, drive further, what I was fearing already. I don't know what the plan is now. Maybe we can ride on the engine with them. Maybe we need to walk. We'll see. Ok. Là, ils vont disconnecter certaines parties des wagons, notamment le wagon sur lequel ils étaient. Du coup, ils vont essayer de voir si ça les dérange pas et qu'ils continuent le chemin avec eux. Oh, they're like talking to each other. They said like, we pulled the European off of the coals. They were so surprised when I told her. They said like, We pulled an rope. we pulled the European off of the coals. They were so surprised when I told them I came from Belgium. Et ouais, ils se demandent mais qu'est-ce qu'il vient foutre là? I think it's go time. Right? Oh, ouais. Ah! They cut the train in half, yeah. Right, we're driving again. The two Okay. crew members stayed with the rest of the wagons. No, it's only pulling like half of the train because there was a problem with the engine. They decoupled like the other half of the train. The crew Okay. was very friendly and they were very surprised to have a European on board. I can hear them talking to each other like, dude, we have a European on our train. They were so surprised. But they were nice and they let us ride. They just said like, C'est vrai que ça doit être peu commun. and, yeah, no, Généralement, c'est des gens qui font le trajet inverse. I could ride it in the engine if I want. But I said like, no, it's fine on the train. Just like, okay, I guess. Ok, ils arrivent à Gerada enfin. Donc là, ouais, là ils sont bien. Ils commencent à être bien dans le sud. Hein. Allez, let's go. Ciao. Voilà, voilà. Merci beaucoup. Cousin. Cousin. À la prochaine. Slama. Hoi. Het is gewoon gelukt, joh. Het is gewoon gelukt. This was such an awesome ride. Ouais, We j'avoue. actually saw the two engines, the two locomotives, going back to probably pick up the rest of the wagons. Ah, very tired. Also very satisfied. A lot of props to the driver for actually like letting us ride and also giving us Bah the ouais, hein. opportunity to choose. He was like, do you want to ride inside the locomotive or do you... Oh, this is the police station. Oh shit. Wow. Do you want to ride in the locomotive or do you want to ride on the wagons? I was like, I want to ride on the wagon. It's like, okay, fine. And then like he stopped before the yard. And also like the train stopped a few Okay. more times. When he was ready to depart again, he honked to signal Yeah, us that maybe. we're gonna go. It's so nice that they're just okay with us riding. They get it. So yeah, we're so dirty from the cold again. It's Yeah, also ouais. really cold. I don't know if we're gonna sleep outside, but I also don't know if there's a hotel or something here. We're gonna settle, Ouais. chill, and then we'll figure out what we're gonna do. Qu'est-ce qu'ils vont faire? We made it. En vrai, est-ce qu'il y a internet là sur leur tel? Tu peux checker en 2-2 si ouais, mais en vrai, est-ce que l'hôtel sera enregistré? Parce que c'est ouais, voilà, c'est ça, j'allais dire. À quoi elle ressemble cette ville? Est-ce que c'est une ville un peu moderne? Après, faut pas se fier aux apparences. C'est putain, la montagne. C'est impressionnant. All right, good morning.
This is Girada. This town is actually the end of the line, the end of the desert line. There is Ok. another desert line which goes to Boarfa, but that line isn't in use anymore. Ah. The mine over there is still operational, but it's all done by trucks. We still want to train up in this country though. For that we have to go to the south of the country, because from there is phosphate transport all the way to the sea. But Ok. yeah, it's still quite far from here, so we have to hitchhike to there. I think with car it's like an 8-hour drive. There is a faster way Ah ouais. which goes back towards the sea and then along the big cities like fast. But we want to ride through the desert. We want to ride the long route all the way through the back country of Morocco. It's a bit Mais longer, let's go, but ils also ont more raison. interesting, I think. I Bah just ouais. hope there is traffic, because you have like this road avoir des which purs runs through paysages the desert encore. for an hour with not a single village. And I hope people are willing to take us. Well, the second thing, I'm actually pretty sure people are willing to take us, Ouais, especially je when we are pense. in the desert. They're not gonna leave us stranded. We're gonna eat and then we're just gonna start hitchhiking. Not gonna spend like any more time in this town. I don't think it's really interesting. Ouais, c'est And une it's ville like this kind ouvrière, of quoi. town where everybody Enfin, lives une in ville here, so yeah, minière, I think pardon. it's like every town from now on until the big cities. But hey, nothing that I can do about it. Look at this breakfast. You have eggs, tea. This is like a milkshake, oil, bread, Putain, mais ils se mettent trop bien. water, so many things. And it costs 22 dirham, which is C'est-à-dire? like 2 euro. Putain. The goal for today is to get to. Je vais passer mes Gifgas vacances Allez, là-bas, the c'est bon. city. I think it's like a 3-hour Bon, après, drive. c'est dans la This ville is où the il est, en road, there vrai. isn't Là, a c'est lot of vraiment. traffic, but all the traffic that goes here has to go C'est in that vraiment direction. dans l'arrière-pays. Maybe if we're lucky, we find somebody who drives to that city, because it's the first biggest city after this one. It has like 30,000 inhabitants. So yeah, it's the biggest chance they're actually going there instead of some smaller village along the way. But if they go to some smaller village along the way, we just get out there and continue hitchhiking until we get there. D'autostop en autostop, de voiture en voiture. Et ben voilà. Ouais, direct. Pas direct, en vrai, on sait pas. Salam, ça va? Oh, look at this. Hi, he stopped here. He offered us drinks. He's a really nice guy. And now we're gonna try to hitchhike from here. But we sat here for 10 minutes and there's like no traffic. It's gonna be Putain. hard, but just one car is all we need. En espérant que le premier qui passe veuille bien les prendre, mais a priori, oui, bon, là. C'est pas comme en Europe. Parce que les gens, ils sont plus. Vu que c'est des villages, des petits villages interconnectés. Il n'y a pas beaucoup de monde, donc quand ils croisent des étrangers, je pense que. Ils sont contents de les aider, quoi. Alors que quand t'es en ville, ben, selon les jours, tous les 5 mètres, tu peux croiser des gens qui te demandent de l'aide. Tu peux pas. Enfin, c'est compliqué, c'est plus compliqué Alright, d'aider. so we peux pas got aider tout le dropped monde en off in ville, enfin. literally the middle of nowhere. Sinon, tu fais plus rien de tes journées. There is nothing around, but Peut-être these tous les people gens que needed tu to go croises, to here, to a small il y en a village, plein. and we need to go to there. Je sais pas dans There votre were ville, some mais nous à fast night Toulon, il y en cars a that pas mal, hein. passed us, but none of them picked us up. It's more of the old cars with already people inside who are like willing to take us. Would be cool to have some fast Mercedes, because like look at this road, you can literally drive as fast as your car allows you to drive. But yeah, I'll take anything. I'm actually also hoping for a truck ride in the back of a truck like we did in Beni Ansar. Yeah, I really hope we catch a truck, because C'est vrai. those go far. They don't go to C'est vrai like que ce serait just pas the mal next small l'arrière village. d'un They probably camion. take us all the way to our destination. It's so quiet here. I don't actually mind chilling here for an hour. J'avoue. Let's go. Ah oui, c'est une clope qui fume. J'allais dire, mais qu'est-ce qui fume dans l'habitacle là? We Oui. stop to pee. Oh, this is so sick. Putain, tu vois. C'est tout plat, c'est magnifique.
Literally, we're driving on this road for 1 hour now, and we didn't see a single car. We're so lucky that these guys took us. They're going all the way to the place we want to go, so amazing. Putain, ils se sont fait kidnapper, ils sont pas encore au courant de ça. Alright, we made it. Ok, ça va. The guys who drove us invited us to have some tea and dinner with the family. And right now we're here with the kids. The other guys are gone now, they went to pick up a car or something. And yeah, now we're just hanging out with their kids for like 2 hours now. That's fun. Ouais. Putain, ils sont en confiance hein, quand même les gens. Bah, bon, bah. Enfin, nous en Europe, on laisserait pas comme ça ces Hey. gosses à des inconnus, tu vois. Enfin, je sais pas, en France, je pense pas que ça. Alright, we're going to a patch of trees now. We're gonna sleep outside. The family offered us to stay inside with them, but they already gave us a ride of like 3 hours and food and tea, and it's too much. I don't know, it's too much to ask from them. So we just decided to sleep outside. And yeah, it's also more fun to wake up tomorrow Voilà aussi, ouais. in nature. C'est le but, quoi. Right, looking for a spot right now. This is some kind of a farmland, but I think it's chill, you know. There are no crops or anything, just these boundaries and little irrigation canals. You can see that there is water flowing through here. Here it's Mais y a pas des graines qui ont été plantées? See, the biggest problem with sleeping in a hammock is that there is a lot of cold coming from beneath. Ok. And I have a mat in my hammock to prevent that. But Rico doesn't have a mat. So he's actually harvesting bamboo to lay under him so he stays isolated from the cold. Mais il a raison, hein, si ça marche. Et c'est pas du bambou, c'est du roseau, bro. Mais vas-y. Ah oui. Ils se mettent bien. Bah en vrai j'avoue. Good morning, everyone. Il est tellement froid pour se réchauffer. It's 9 right now. I slept okay. I was waking up like every now and then because my head was outside my sleeping bag and it was really cold. Problem with this time of the year is that the sun only comes up at like 8:30. Et ouais, du coup le And, matin like, tu te lèves from tôt. 6 to 8, it's the coldest because the sun, oh, it's the first time I feel the sun. So once the sun is out, it's great outside, but when there is no sun, it's very cold. This is a desert, and the ground doesn't hold heat ouais. at all. It really cools off here. Gonna scavenge some more bamboo. This shit actually burns very good, but it burns also very fast, so you have to go back the whole time. There isn't really any other wood apart from these olive trees. Putain, il est but vraiment, like il I est, already enfin, told, il y a de they're l'irrigation, considered il y a des canaux sacred, d'irrigation so de yeah, partout. I'm not gonna like C'est des rip oliviers any encore? branches off of them, Ah, je crois. just out of respect, you know. Putain, le mec fait ça vite, c'est... Non, c'est peut-être du... Eh, c'est peut-être du bambou en fait. Ouais, c'est du bambou, excusez-moi. Ah, je crois, je sais pas. C'est beau. Une montagne là au loin. Oh! Un âne. Ou une mule, je sais pas. C'est quoi la diff? Oh! Mon collègue. Allez, een beetje. Est-ce que le gars était cool? Alright, so we just ate. Now we're gonna head to the end of town to Saura hitchhike pas. further. It's a really nice town actually. And there are like a lot of sheep and goats everywhere.
Ah ouais. like you can see right here. Ah, ils sont bien équipés en vrai. Hein. Ça doit être tellement cosy là-dedans. First ride took us 10 kilometers up the road. Allez, hein, c'est déjà ça. En plus, ils ont de l'eau. Let's go. This guy actually dropped us off at a great spot. There is just a water Ouais. tap here, which is very rare in a place like this. Brushed my teeth, washed myself, and now to wait for our next ride. Ils sont à combien de kilomètres de leur destination là? Pourrait nous tenir au courant quand même. Hein. Après, il est plus dans le contemplatif. Ah ouais? Après, c'est peut-être la saison. Mais j'allais dire il fait trop chaud, mais là, c'est pas le cas. Allez! Putain, elle est clean sa caisse. Hein. Ils sont énervés les drums. It's really cool how all these little cities in the desert have like this very clear start and ending. It's just this road, there starts the city, and over here was literally just nothing. C'est du charbon au loin qu'on voit. Noir là. C'est un type de roche peut-être, je sais pas. Oh, we finally made it. So there is a lake over there. It's like a 2-kilometer hike from here, I think. And we're gonna spend the night there. And tomorrow we're gonna hitchhike further towards them, to the city we wanna go. And from there on, we're gonna try. What them? I'm getting a bit tired of sitting in. Alors, ils étaient à Gerada. Ils veulent aller à Wadzem. Ah oh, Taourirt. Ok, donc Gerada. Du coup, plus au sud. On va trouver. Moi, ça, j'aime bien faire ça. Attendez, c'est quoi? C'est la frontière, ça? Oui, c'est la frontière. Wadzem. Wadzem, c'est là. Ok, il va rejoindre ici. Ok, mais alors attends, ils sont... Wadzem. Elle est où la frontière? Ah oui, mais putain, mais c'est hyper loin. Gerada, c'est là. Taourit, Gerada. Wadzem. Wadzem. Ok, ok. In cars the whole time. I really want to sit on trains. So yeah, tomorrow will be the last day of hitchhiking, and then it's back to train hopping again. Oh, but look at this. We're in the Atlas mountain range. It's very cold outside, but so beautiful. Putain, les arbres, mais c'est énorme ce type It's d'arbre. very cold outside, but Qu'est-ce que c'est ce type d'arbre? En boule comme ça. so beautiful. Bref. Wesh, les pierres. Oh, le sol. Very interesting ground over here. Look at that. This used to be all water. Alright, you C'est du reached the sel? water.
water is there. It's called the Black Lake, because the water. Oh yeah, indeed, there's water in between here. Ah, mais fais gaffe que ça se dérobe pas, non? Je sais The shore of the lake. Ooh, these blocks are floating. Look at this, I can push them in the ground. Oh, frick, I'm sinking. Right, gonna go back to the solid shore. Whoa. So yeah, on the other side of the lake there are some trees. We're going. Il y a coyote. Sounds like a combination of a bird and a cat. It's like a cat with wings. Guess we'll see them tomorrow when it's light. We walked for 15 minutes up this mountain and finally we found a flat space because all of it was on such a steep gradient Yeah. that it was not possible to hang a Et en hammock pente. or like lay down a sleeping mat. So yeah, we're pretty high. I think we climbed up like 200 meters or something. It's gonna be a sick view tomorrow. We're gonna eat something now. We're really hungry, and then we're gonna gather some wood and start a fire. Right, for dinner we have some Moroccan bread with sardines in between. And, Putain, ça a l'air tellement bon à chaque fois ce qu'ils bouffent. Ce sont des petits feux. Ils se mettent trop bien. Ils se mettent trop bien. Ouais. C'est magnifique. J'aime bien aussi un montage très simple, très efficace. Pas trop cinématographie, et puis non, mais dans le choix de ses musiques, il est bon, tu vois, il prend pas le premier truc libre de droit à la con qui va lui passer sous la main, quoi. Là, les trucs des Français qu'on a vus tout à l'heure, c'était éclaté. Éclaté. C'était éclaté. Alright, so we got kicked out of the woods. It was very random, like suddenly What? we saw these lights approaching us in the distance and I was like scared a bit, you know, because they were like kind of running towards us. But then it turned out to be forest guards or Okay. friends from forest guards or something. They saw our lights and they said that we're not allowed to stay there. They escorted us down and they gave us a ride to the next village, and now we're inside this €5 rundown hotel room instead of a forest because they said we couldn't stay there. It was actually very hard to go there, to go to the lake. We really had to fucking hassle to go there because it's not like an easy place to reach. And everybody said like, oh, you shouldn't sleep outside, and so many people offered us to like sleep in their house, and we were all like, no, we can't sleep outside, you know, it's fine, we have the equipment and shit. And then we finally get there, we get in the woods, we want to sleep outside, and these three guys pull up out of nowhere, in the middle of nowhere, and said like, yeah, you can stay here. And now they dropped us off at a hotel. So, oh man, this country really doesn't want us to sleep outside, I think. So random. Never got caught by forest guards. And now here, in this country where people don't even give a fuck, you're not supposed to sleep in the woods. Oh yeah, these guys also J'avoue just qu'il les pulled laisse up on railler. Adidas sneakers. So I was a little bit skeptic and very vigilant because I was like, dude, you're a forest guard and you just pull up on sneakers in the woods. But then I realized that's Morocco and it's not that weird that we're actually like that. Also, like, if they wanted to do something to us, they would probably just do it on the mountain in dark. So yeah, in the end it was fine, but still, it was a very weird situation. Putain, j'avoue, ils ont Taken pas eu out de of cul, nowhere, it hein. was so unexpected. Ils sont montés dans la montagne et tout. Et ouais, peut-être qu'ils avaient les flashs, ils ont fait trop de lumière. Puis on les a vus avec leur équipement et tout, je sais pas. Quoique non, sinon ils auraient redemandé supprimer les vidéos. Putain, mais c'est vert d'un coup. Après, ils sont arrivés de nuit et en vrai, ouais, ils ont pas montré l'arrivée dans le village. C'est vrai qu'ils sont pas au même endroit qu'hier.
Un peu de relief. C'est sec. Hi, good morning everyone. Woke up in this fucking hotel. Oh look, this is how the toilets are everywhere. It's a nice view though. Shit sucks, man. I just wanted to fucking wake up at the lake. No, I'm here. I really just feel like some fucking bird was like just captured and relocated to some kind of a reserve. Oh yeah, stay here. No, it's safer, yeah. I hope this is the last time my free will be undermined this trip. We're actually not so far from Chiripja. I finally managed to pronounce it right. Like the whole route we were saying like Kuripja, Kuripja, and everybody was like, where the fuck is that? And then somebody just say like, oh, Chiripja. We're pretty close to it. It's like a 2.5-hour drive, but there are so many roads splitting everywhere. So I think we're just gonna take a bus. It's actually the first town where there is a proper bus stop. So yeah, I think we're gonna take a bus for like probably 5 or 10 dirhams. It's not. En tout cas, j'ai envie de dire que là-bas, les gens sont beaucoup plus chill que chez nous. Déjà de 1. Et de 2, ils ont l'air normaux. Hein? Y a pas des connards de gamins en train de faire des TikTok bizarres à côté de toi, là, en train de... Tu te demandes combien ils ont de neurones qui se baladent? Suis-je un boomer ou non? Non? Puisqu'il y a d'autres pays où c'est pas comme ça, en fait. To Chiripja, the city with the big phosphate mines, where there are a lot of phosphate trains running to the sea. Prenez-en de la graine, les jeunes, hein? And then you have to like flush it with this thing, you know, you just put it in like that. Énorme. Yeah, the rock will just be outside. Fuck, oh yeah, look. This is like Morocco has like top engineering everywhere. Open the door, it's like. Yeah. Oh wow. Oh wow, you can just go to the roof like that. See, that's the plus on like these cheap hotels. Like you just can wander around. Oh, Tiens, j'avoue. the Givenchy sweater. It's probably really expensive. C'est probablement un faux, surtout. Ils sont laissés comme ça. There's the main street. There's the bus En station. tout cas, ils sont bien. J'aime bien au Maroc les bordures des trottoirs, là, comme ça, en rouge et blanche, là, c'est stylé. Gonna take a bus there. I hear something from behind this door. Ah, un petit chat. Oh, what? Somebody locked up a cat? Hey! Who locked you in here? C'est quoi cette pièce? Wesh. What the fuck? Because somebody lives here. Oh, I just think I freed somebody's cat. Putain. Oops. Well, Godspeed to you, little buddy. Putain, mais quel... ah, putain, mais... Donc, ouais, voilà. Putain. Putain de connard de touriste qui vient, qui ouvre la porte de chez moi, qui fait partir le chat et j'ai plus de chat. Et... En Europe, on aurait dit, mais ferme ta porte à clé. Mais bon, après, voilà, là-bas, c'est peut-être pas... C'est plus chill, en vrai. Par 3 coming soon? Mais attendez. Mais nous, on l'a, la part 3. En exclusivité, bien sûr. Alors, ils sont toujours au village. Oh, les couleurs. Oh, ça me fumera toujours, hein. Et la petite parabole. Et du coup, il kiffe, il va... Obligé, il va sur les toits. Oh. Good morning, everyone. Welcome to the city of Ben Gurir. It's a city in the more south of the country. Over there you can see the yard, the trains. Finally gonna train up again, and hopefully all the way to the port of Safi or Casablanca. Alors. Mais du coup, là, ils sont à Ouamzem, à Ouadzem. À Ouedzem, putain, pardon. Du coup, Casablanca, c'est là.
Ou Safi, ok, Safi ou Casablanca, ok, ok. Et là ils sont là, ok, ok, ouais, c'est à peu près à égale distance hein, en vrai. C'est pour ça qu'ils ont or l'embarras du just to the choix. sea in general. Our Ok, initial oui. plan was to go to the city of Chiripia. That town is home to the biggest phosphate. Alors. Ah, c'est là. Ok, ouais, donc là ils sont à Wedzem, j'imagine. Ok. Où sont les mines? Non, karting. Non, en tout cas, on les voit pas du ciel, les mines. Hein. Pépinière, mais il a pas de mine. Cimetière. Ah, c'est peut-être en périphérie de la ville. Non, ça a l'air vachement agricole. Épicerie. C'est quoi tout ça? C'est juste une ancienne rive. C'est quoi? Ah oui, c'est ça, ouais, ok. Phosphatique de la. Ok. Ah oui, non, mais c'est phosphate, c'est pas du charbon. Ah oui. Oula. Oula, oula. Ok, ok. Désolé d'avoir vu ça. J'espère que je vais pas me faire trianguler par la In the country. But service secret apparently marocain. they like laid some kind of a pipeline which transports the phosphate all the way to the port. So trains right there were obsolete. We went there and there were 2 strings of wagons but nothing moved at all, so we decided to move here. Because over here there is also a big phosphate mine. In the distance you can see the hills. Here they don't have a pipeline, so the phosphate has to be transported by train. Actually Morocco has the biggest phosphate reserves in the world. Ah oui, quand même. Like most of the phosphate comes from here, from Morocco, from the town of Chiripia and the town of Ben Guerir. So there should be a lot of transport. We're gonna Ok, go ok. down to the Putain, yard, we're c'est gonna ouf. eat something and yeah, just gonna start waiting. Look, these are the places you find alcohol in, you know. Alcohol is forbidden in Islam. It's haram. So people come to places like this just to drink. La petite Nobody drinks on chaise. the street. There is no alcohol in stores here. We climb on the roof of some hotel right now. Most of these roofs are just accessible with stairs. It's pretty nice. Merci. On fait les. Ça charge des Just clients. arrived in the yard and there is phosphate coming in. Phosphate wagons. Ah ouais, I mais là hope tout it's est arriving électrifié here. là. It's gonna stop and then depart again. Oh, yo, Ça a l'air just as bien we plus walk in, sécurisé quand it's même. gonna Hein. stop. Oh damn, it's stacked so high. It's gonna be hard. Et ils peuvent Yeah, ça. as you can see, this part of the country has much C'est pas better dangereux railway le phosphate infrastructure. là? It's more like a European yard. You have this like footbridges to cross the yard, and then you have the electrification, fences everywhere. Yeah, it's a different Morocco over here. It's more modern. So Mais ouais. it's also gonna be harder Et en to même just temps, like fuck s'il y a les around plus in the grandes yard. réserves de You have to be phosphate au careful. monde ici, c'est normal You qu'il y ait don't un peu wanna plus de get spotted on this sécurité. yard. Hein. This yard is actually one of the only options we have for a good ride to the sea. Alright, so over there is a watchtower, and over there also, and there is also the passenger station. It's very hard to get on the yard and see. The entire yard is walled in like this. Yeah, so we're trying to figure out the best way to get inside the train because Ça va we être want to chaud, get hein, de pas inside se faire and then repérer just là. wait Hein. until it departs. We don't want to wait on the side and when it departs jump on it. It's too risky. We just want to get in, hide, I don't know, like bury ourselves in phosphate. The only problem is the pedestrian bridge and the watchtower just behind it, because that's where the tail of the train is. I think the people on the bridge won't really give a fuck, but maybe somebody just happens to work at the railway. So yeah, we have to really do this thoughtful. Putain, oh, la maison noire, le vin grise, c'est pas mal. Hein. Enfin, c'est pas mal. Ça se fond pas trop dans la. Ça casse un peu le code couleur local, quoi, mais. Il y a un petit flow. Ça fait maison de vilain un peu. Ouais. Con, c'est quoi ce Okay. clôture entre deux baraques?
Alright, we climbed this wall. We're gonna just stay as far away from the train as possible when we're inside of those guys. And we're just gonna continue until the band, when they can't see us anymore. Then we're gonna try to get in. Pedestrian bridge is still gonna see us, but yeah. Mais ouais. Nothing to do about that. I guess just wait until there's no people anymore. Parce que c'est dangereux après le phosphate comme ça. Alright, you didn't see it, but there is a fucking worker right there on our side coming towards us right now. So drinking yogurt, Arabic music, and just chilling right there, smoking cigarette. This is how you stay under the radar in Morocco. Ça y est, c'est l'heure. Ah ouais, ces trains, ils sont déjà l'air meilleur état. Ok, bon, ça va, c'est pas nocif. Sandbox. It's phosphate. Oh. Bon, c'est pas censé être dangereux, a priori. Faut pas ça, je pense, sinon. Bah, qu'il a envie de mourir. Et mission accomplie pour nos jeunes compères. Pour nos compères belges. Ouais, là, ça va, ils sont bien installés. We're out of the yard. I think we waited inside for like an hour or something. But now we're going towards the sea. Yes. So far it's really slow. That's because it's like a really long train and all the wagons are filled with this. It's fucking heavy. There is like some kind of like phosphate terminal along the way. But I also just think that over there is a big phosphate reserve and they fill up trains. I highly doubt that they're gonna like empty this one just to put it in another train. Look, I was just so cramped laying right here. There was a station and a bridge and I really needed to stay now. Okay, holy fuck, it's worse than I imagined. The sand is, oh, you can't open your eyes for a second. No. It's everywhere. And it's flying in all directions. Like first it was fine, but then the train turned and now it's like, Ah ouais. oh, boy, yo. I hope the fucking train turns again and that fucking wind isn't like this. Et vous, ils mettaient une genre de cagoule là. So bad for my camera and like you can't even open your eyes properly without being blinded by this like very fine sand. These guys, man, by the time we get to the port, they already lost half of their cargo. Everything just blows away. Once in a year, they probably fucking. Oh, level crossing. Yeah, every level crossing is manned here. Like, Ok. even there are barriers, there are lights, but there is C'est-à-dire still, qu'il y a like, un homme à chaque high visibility vest. enfin, il y a un type quoi au niveau du cross, du croisement quoi. Probably once a year they just scoop up all the lost cargo, you know, on the side of the tracks because this is probably all phosphate which blew away from the wagon. No, the train is driving like 40 or 50. It's like going slow. Imagine if it drives like 80. We'll probably arrive at the port with just half of the wagons empty. J'avoue que ça. All the little pyramids sticking above the wagons. J'avoue que c'est con. It's cool to see. J'avoue que c'est très con. On a solution, I pulled the t-shirt over my head. Bah ouais, voilà. It's like this very light material and it's kind of see-through. I can't see everything, but I can see enough and there is like no dust coming in my eyes whatsoever. Ok, So it's bon, voilà. Wait, I'll show you. This is how I look right now. If they see me on the train, they probably are gonna ask even more questions. Oi, oi, oi.
Putain, mais j'avoue, les wagons, c'est déconné, quoi. Les mecs, ils voient pas qu'ils les pèsent pas avant et après, genre. Après, ils ont dû déjà le faire, en vrai. Ils ont dû voir que c'était pas... Il devait pas y avoir tant de manque à gagner que ça. Enfin, je sais pas. Sinon, il les fermerait juste, il les bâcherait, je sais pas. Ou alors, ça coûte trop cher à bâcher. Ouais, c'est bon. À un moment donné, tu peux... Bon, après, faut faire des choix, en vrai. Est-ce que le phosphate que tu perds te coûte moins cher que de bâcher? Bon, après, bâcher, tu le fais une fois, les bâches sont réutilisables. Le phosphate, si t'en perds à chaque fois... Je vais leur envoyer un mail, je vais leur dire que y a moyen de s'occuper de ça et de régler ça assez rapidement. Ça c'est Dire Straits les gars. Une idée. Voilà, les paysages sont quand même un peu moins impressionnants. Quoique. Ça c'est stylé. Ça, j'ai rien dit. J'ai envie d'y aller. Ah, c'est un pain plat, hein. Enfin, non, en vrai, il y a plat. J'ai déjà vu des lignes d'horizon vraiment plates. Même tout à l'heure, on en a vu au Maroc. Là. Ils étaient plus dans le désert. Ils se sont arrêtés pour pisser, là. C'est vraiment impressionnant. Okay, so my camera won't record anymore. Ah, I'm getting flashback to the Serbia train where my camera broke down. So I'm gonna put him away. ouais, t'aurais dû, mais He putain, still t'aurais turns dû. on, but when I press the Tu l'as record dit button, toi-même. it doesn't record anymore, and I think because there is like sand in between the contacts, you know. So I'm not gonna risk it anymore. I'm not gonna film with my camera because my last camera died that way. I was on a train in Serbia, and it didn't turn on because there was so much dust inside. I took it to the store and they said like, yeah, your camera is basically fucked, and they couldn't repair it or anything. So I bought this C'est one, ça, the new bien one, sûr. the very expensive one. So yeah, I don't want it to get any worse than this. From now on, I'm just gonna film with the GoPro because the GoPro is made for this. It can handle these situations. Alors, les pyramides sont bien plus basses ou quoi? Ah, ça va en vrai. C'est toujours assez haut. Là, en tout cas, il y avait moins de gens sur ce type de train-là qui essayaient de s'incruster, enfin, qui essayaient de traverser quoi. Illégalement. Vu que ceux-là, ils sont un peu plus robustes. A big phosphate reserve over here also. You can see the mountains. Ah ouais, ok. Mountains exist out of this shit. But better not to get seen here because it's their cargo. Ouais. C'est des privés là. Qu'est-ce que vous foutez dans mon train?
Comment ils vont se démerder? En vrai, il faut pas qu'ils attendent que le train s'arrête pour descendre parce que bon. Enfin, en général, c'est ce qu'ils font quoi. Ils attendent qu'il ralentisse, qu'il soit pas quasiment à l'arrêt, mais voilà, un tout petit peu avant. Pouvoir justement descendre avant qu'il arrive dans les endroits surveillés, avant qu'il rentre en gare quoi. Dans le yard quoi, comme ils appellent. Je sais pas comment on dit en français. Le yard. Le champ? Non? Mais s'ils déchargent des cargaisons ici, ils sont baisés. I'm riding phosphate and phosphate. Ah! Ah, il fait son blaze. Petite corne du diable, messieurs, dames. Ah, là, c'est pas rouge et blanc, là, les trottoirs. Vous voyez, c'est bleu et blanc. Et à Singapour, c'est quoi déjà? Je crois que c'est rouge et blanc aussi. Oh, les chevaux. Trop beau, tout blanc. Ah, voilà, là, c'est plat. Enfin, sur la droite. Ok, bon, bah, ils vont aller jusqu'à la mer, là. Ils ont choisi le bon train, en vrai. Ah, ça y est, il s'est mieux équipé, l'autre. Il en avait marre. Ah, ça doit être tellement chiant. Alors, en vrai, est-ce que c'est plus petit qu'avant qu'il parte, cette merde? Je suis à combien, là? Je suis à 17,10. Non, mais ça, c'est... Ok. Ok, je vois. Ok, j'ai vu où était le moment le plus revisionné. Je sais pas, il faudrait avoir le même angle de vue et tout pour réellement voir. Et de sûr, il y a des pertes. Après, en quelle quantité? Est-ce que ça se compte en grammes, en kilos? Les lignes à haute tension, là. Ah! Ça me fume, ça. À chaque fois qu'ils croisent des gens, c'est coucou. T'as la montagne là-bas. Genre, elle est... Elle a terre pas lisse. T'as des murs de pierre, tout ça, c'était fait à la main, ça. Enfin, sans briques, voilà, c'est ça que je veux dire. Sans ciment même. Enfin, après, en vrai, j'ai pas vu de près, mais les vrais murs comme ça, là, c'est fait sans ciment. Hein. C'est juste de l'empilement de pierre. Mais si c'est bien fait, ça tient très longtemps. Ah. Ah. Est-ce qu'il commence à sentir l'air marin un peu? Ouais, non, peut-être pas, on voit pas la mer encore.
Oh là, oh là. Oh, look at this view. We're going uphill right now. That's why we're going so slow. It's a very heavy train and there is only one log pulling. C'est beau, hein. C'est rural. Après, en vrai, pour y vivre, bah, faut être agriculteur, quoi. Enfin, du moins dans ces régions-là, hein. Sauf si t'as un boulot qui te permet, un boulot où tu peux travailler à distance. Grass everywhere, trees, fields. Ou alors tu travailles dans l'usine de phosphate. A lot of goats also. Back in the desert. There were mostly goats. Enfin, quand je dis not a lot of agriculteur, cows c'est because there's éleveur, a hein. lot of grass. Cultivateur, éleveur, travail de la It's terre. refreshing. It's change of scenery. It's cool to see. Bah là, ouais, c'est bien plus vert, là. Là, ça fait sud de la France, là. Vraiment Méditerranée, plus nord de la Méditerranée, du coup, voilà. Right, we're arriving. If you see these hills, that's phosphate. That's the terminal. So we have to get off somewhere here. But over ouais. there is a level crossing with a guard, so we can't jump now. That's like an OCP property. It's the biggest company of Morocco, and as Putain. other facilities, it's heavily guarded. They have like private security, everything. So don't want to end Faire up there. pousser le So caca s'ils sont as attrapés. soon as we pass this guard, we really have to start looking for a spot to get off the train. Dude, my backpack is just. Oh, look at this. Wow. Putain. Et ouais, au fur et à mesure, le sable il se remet par-dessus. C'est la petite descente de la montagne. Oh, er staat iemand, er staat iemand. Aïe aïe aïe. Ja. Aïe aïe aïe. Qui descend de l'autre côté du coup. Aïe aïe aïe. L'eau. Vite, il redémarre. Allez, let's go. Liberté. Pas vu, pas pris, c'est let's go. What an amazing ride. Look where we are, behind the hills. There is the sea. But over there is the guard, so we're walking the opposite way now. And then, I don't know, we're just gonna like, just go around as far away from the terminal as possible and then just, yeah. Et ouais, qu'il n'y ait pas les condés s'ils se font balancer par les gardes. On a deux hommes. So sick. Non, en vrai, ça va, ils ont l'air This is it, tranquilles. man. Ah, Ils n'ont eu wow. aucun souci, je vois pas pourquoi ils en auraient maintenant. Amazing. Putain, c'est tarpin vert, ouais. Putain. Il a pris la dose de sable. Oh, le bébé chèvre, comment on appelle ça déjà, au secours. Une biquette.
Ça va, y a pas assez de poussière comme ça, jeune? Oh! Ah ouais, mais le raccourci là. Wow. Combien de temps vous avez marché, les These gars? waves. Now I know why this is a good surf city. Actually, this entire coast has a lot of good surf beaches. Next city is Essaouira, I think, and then Agadir. All very good surf spots. These waves are giant. Ah, c'est vraiment l'océan là. Finally. Ah. Look at this. Ah, on voit l'usine au loin. Bien dégueu. Wesh! Beautiful. Magnifique ça! Probably gonna get splashed here. I don't even care. Wesh! Wow, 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 le bro! Ça va. Putain, mais c'est parfait là, l'espèce de petite falaise que ça fait. En vrai, il y a trop de vagues, tu peux pas. Tu peux pas venir te poser là comme ça. Bon, en vrai, il doit y avoir des jours où il n'y a pas de vent, en vrai, non? C'est tout le temps exposé ici, peut-être? Je sais pas. Je me connais pas trop en vagues, vous avez vu. This is beautiful. Malgré les apparences. The industry right there smells so fucking bad. It smells like a chemical plant on this beach. Well, I mean, the smell comes from there, so obvious. We're not gonna stay here. We're gonna go to the city right there, to Safi. And yeah, tomorrow or the day after, I really want to go to Essaouira or some other like really nice beach to just like Eh chill oui, for the rest. faire un peu de of my tourisme time quand here. même. Ça y est. Ah, mais il s'est rapproché là. Alright, we're heading to the city now. No buses or anything. But this is how we do it. Just hitch the ride on a truck. Fucking nice. So yeah, this entire plant is owned by OCP. It's the phosphate company. It's also the most profitable company in Maroc. These guys are really bringing money into the country. Tant mieux, hein? But even though this company makes billions and billions a year, there were still like 10 employees outside hitchhiking. Ah. Back to the city. Eh ouais. Les owners des entreprises ont des milliards et les employés repartent quand même en se mettant à d'autres camions ou quoi. Ils ont même pas de quoi se rentrer. Ils ont même pas foutu des bus quoi pour leurs employés quoi. Bon après ça nous étonnera plus ce genre de choses. The main streets suck. So many people just trying to guess where you're from and trying to sell you something, and so much fucking tourists. Ok. First time actually seeing white people this trip. But when you go into the back streets where it's more calm and easy, Ouais c'est it's stylé là. nice. Reminds me of Italy a bit. These houses. It's cool. It's a beautiful place. There's also a city at the coast. I'm heading to the sea now. Oh look, the beautiful Ah ouais. sea. The beautiful What? beach. Dégueulasse. This journey, man, really was an experience. Holy shit. I never felt so out of place in a country. Dégueulasse parce qu'il y avait Which beaucoup is de déchets. normal, J'ai you l'impression. know, I'm a white guy walking around in like Moroccan villages where normally no tourists come. It's such a different way of traveling. It wasn't easy. It was also very exhausting. Don't think I ever had such an exhausting journey. But also like the hospitality of these people and how welcoming they were. It's unseen, it's crazy. It's pretty rare these days. I really love it. Bah après c'est ça, c'est qu'il faut pas aller dans On les the grandes other side, villes. traveling with a backpack, like traveling like we do, just it's really uncommon here. We really had to explain that we were sleeping outside, just because that's what we do, you know. Here, when people sleep outside, it's because they have no money or no house, ouais. and they're like, no, it's not good. Sleep inside, you know. You should sleep Ils font inside. pas de camping là-bas. They really just didn't understand that that's like the way we travel.
And that was annoying sometimes because everybody just said like, don't sleep outside, don't do this, it's dangerous. But yeah, apart from that, I had a lot of great moments. Putain, la And digue. yeah, the scenery was so different. Je sais and pas si c'est very une digue nice. ou une espèce de muraille là. It's Mais... also impressionnant. crazy. It really felt nice to ride with other people, with locals, and really good. I had Rico with me who spoke Arabic. I know it looks very nice, you know, the desert routes and shit. And maybe there are some people who want to ride it now, but just, I don't know, I wouldn't recommend it. I really wouldn't recommend it. If you're by yourself and you don't speak the language, especially in towns like that, I think it's more safe to just go somewhere else, you know. Personally, Bah, I ouais. didn't at a bad time, but so many locals warned us for bad people. You just really need to know which guys are good, which guys are bad. C'est pour ça que I did parler la everything langue I ça wanted sert to bien do. quoi. I saw everything I wanted to see, and Tu even t'es more. déjà mieux vu quoi. So yeah, I'm very satisfied. Really hope you guys enjoyed the video. Thanks for watching again, and yeah, I'll see you next time. Eh bah c'était stylé de ouf hein. Grosse force à lui hein. Poison. Enfin Geekface du coup il a changé. Enfin il a pas changé de nom. C'est le pseudo que lui avait donné Che quoi. Et Gifgas voilà. N'hésitez pas messieurs dames à aller lui donner de la force à vous abonner. Ou même si vous aimez ce genre de contenu. Bah, il y en a beaucoup. Voilà. En tout cas moi ça m'a beaucoup plu hein. Ça donne envie de voyager hein. Mais bon. On a tous des vies plus ou moins complexes, prises. Moi perso, j'ai ni l'argent, enfin ni l'argent. C'est pas une question d'argent, mais j'ai pas le temps pour faire ça quoi. Je peux pas me permettre de pas de gâcher mon temps, mais de voilà, de partir à l'aventure. Malheureusement, je le ferai plus tard. Pour le moment, je farme d'autres choses, vous comprenez. Mais en tout cas, ouais, très belle découverte, très belle découverte, le Maroc en train comme ça. Mais à chaque fois, ça donne envie quand tu regardes des vidéos comme ça. T'as envie ensuite de. Tu te mets à leur place, tu te dis ah ouais, c'est trop bien, mais moi aussi. Mais bon, voilà. C'est. J'ai pas envie de dire c'est des professionnels entre guillemets, mais oui, c'est des professionnels. Enfin, les mecs ils font ça depuis très longtemps maintenant. Toi, tu peux pas arriver et te dire j'ai jamais fait ça du jour au lendemain. Moi, en plus, je suis même pas en condition physique. Faudrait que je fasse de l'entraînement et tout, parce que quand même, faut. Enfin, c'est usant physiquement déjà, mais bon, ça après tu t'y fais, je pense, à la longue. Mais au moins les movesets pour pouvoir monter sur un train, descendre du train et tout, quand même, faut. Si t'es un peu rouillé, ça peut être dangereux, quoi, voilà. Ce serait bien d'être sûr que tu sois flex sur tes appuis et tout, tu vois.